Boigo kubwata ebibande Boiga sensemende babere bakwemurunganiria igoro yokuborwa kwemirimo igonto beto gusanganga merebelikieri na boiga barayi bakurwensemo na baro babikira soko nekingakera omosae ngo enyorerare engere yabo kondo mwanchi mulieria byangereri bageri gari yabene nyora yonsi na bokuya bwate sensemeri mitandao boigo nabo gwa kesimi yago elinde tobeto gusanga naye ekerengereri kiago ilitaria ne Kerubo Frida byangereri bageri gari yabene kwaligania abageni ase studio abatumanye na kibakorwa ngakiboirire okay tiganchakire no yoranga sende umanye mwancho murigereria na kiokorwa mwancho murigereria nchenkorwa Michael Makori aka Kingsman njeno mugusi kurunyamira and the agency the young one na bari bakweroka Gen Z okay karibu sana togenda soyo kabero kumubwatia mwanju murigeria samareta ngoro kubwisi mboga kuro machoge chache Kisii County linya taro Kibege kajimbo sublocation kajimbo location ndo mumenyo Nairobi no monyakero go bunge la mwananchi Kenya ngima karibu sana asante togenda soyo gatatu omwancho murigeria totembia munaso go take time go kutorigeria so bona iga asamareta ngoro ku Daniel Kirusinya buti nka ngimera ende untenete abasae especially internship Kenya ngima nje chairman asante karibu sana nimetenga abantu isiko gari mbaganyerete to kwanire igoro ya mangana ringeta abasae to chakire Gen Z sama tukamange twarari mu kwamiriria barayi mu kwamiriria bokoreri bwe serikali kora kwanira ngenganiyo ase ebinto bigokorekana totebe ase ense yaito ne serikali ebiegokora ekento togotena na Gen Z serikali nebwente ko understand inge ebirengereri byaito bamaye calling up nebirengereri byabo baleto bo okoigwanana ase kwerende ase serikali so egento gekorete shida neli ebintu tobwate technology tobwate na titenzi serikali ebu yatwalira abantu abakuru sana babwente kurwa ase serikali batigira abantu babule digitized bagendereria serikali biya ebintu bimaye kogendera use kuligera tinse cha developing serikali chinyinge batiganire n'abagaka bali abakoro baengagire na technology na Gen Z for developed country chabo na kibono korra country na US like Australia and kina China development yako korekana bwango sana gekogera engagement ya iranirase ebigoli ebike batiganire n'abagaka bali bakale abagaka bali bakale bone ebintu biko korekana Kenya ye especially una stokuru chukwirende county chito ogusangi umugaka uri kale ucieta agasoma amasomo aliaga iki aseigeti taibobe aseigete nera na igetororo lakini atete kumerera obisi aberororo bakaike myaka 75 ama ekolitaya ogusangi umugaka aligetu kabwate myaka 45 boni ganga inireti agoso agoki agotena erebono ne mbona akolegas kwa magosangi omagendera iranire magega lika tubwente kogendera bosio on the reason incapacity y'umuntu yamakwirana magega na kitotena into change boniga totete korete bintu bire modernized ngagerete nkwaro bakabona jensi tuamwire batena totete korete nyagetari ito ase asinze ya Kenya gekogera technology abantu bali bagotumia tiko ba applied ase tole boniga okay kurinda sensemo yago Willis karuro chabasaye bagendete gweso kiga ngo baoro ko bako abasaye weso ki weso ki and no gente kia sana Kenya ni to abatani wansa magana chimsi movement Africa nensengima and I'm very happy ebichana tosoe asamane obogambi bwense yeito asobonge na ande muna tu asoire nto bwate numbers na ande to bwa chinguru muna
muchito kwa ndo bachori eri ogiri ito chinguru cheito wetere kura so ebichana atonsi asebale tuwe mitandao bona akeigo nande ngosaba mwe wanja none mutinyo tura sasbeni mitandao kidogo tuira ne tubwa chikura so bonge ine renjera yoka esauti yeito eguchikuwekana tochora bara ibe tokoteki tutagete nande bachigo tokore gasi tokoreki torengereti so that tujua vuidia mwana yako nganga lazima mtu aichipesa mako mura Kenya lazima mtu aichipesa mako ngento gete so that tochora bara ibe kene abara ibe bara kore gasi tolegetuna ebichana nende bichana ndubaso tuwalo bwoba nanga usubwa atibesa muntu dawo denga bona to kwa mura ebichana soki bori ebirogo wanso we musiyesali obo chumbe paka igoro present nda to mo ko ebichana yo denga ko bali president because let us challenge ourselves na ande to tuwa lo moyo mna to uso jumutuwa iga mne bichana tumayanga Kenya era sama okaito kwa bere ko kwenda nganye ndi ya nyali kana turasiike mitandao wake abasaye bare sokya lakini kero kuri mitandao yenero yabiriga kolenta abasaye abaigamo yani ndo miringa nanga bono turaswa ground turakora registration ma registration to kola jesa kunyuma mo koso ko ngende station otebyo yo mino mada mono togende gusumo dala lakini mitandao yo metenero bagutumika ko mobilize abantu besokya it's okay it's part of ko inform but bono kwa inform ni sasa nyombali tina na register lakini so okay sikumbulenga umwama to ndede nganchi ko register ya ondana na muina to nengo to koleki to verify to register na to tebya abande ko no kugwa bali batabwa dinja yo bikase registration centers to mobilize even resources to ikia abantu bali just so bonge usinya mie ito nyasengima western blockingima kenyingima baka diaspora abantu bamindo bali just so bonge na anda bakenya bali just so bonge bichana byonse pi so dateka tu akole gasmeyo na bali bono bali birogo bakanya akole cyari ndo kenkenga banze akole gasi egasi wanza mapema tuzo bo woswa uwenene bokole okay oje kwe bijana byanza gusoka paraga to gusoka kabisa igato kadenga bona Kenya bikotoka ne economy tagize boni ngaba Kenya ndoje uwenene bwa bara yitu bakole bakirense because konye tuise wazo sasima bara iba gwese ya Kenya bono lero tianga tebi ko mwana nja ukwana bayingwe kigia kwano warot so mne ndio bichana to kuomo so kaso bonge na mundo tago gosa mundo tago denga to konya abukonya aigwate kura kwanza okay to sense mo yabo kerose yes orochenga abasa baigamberuete yes uko kwana kuri bakukwana gali ase mitandao mbeso kia se ground bakole una bakukwana ase mitandao yes ndate kote yaba saiverule nande bamwire but it's time to put our dream to actions iyo bono ntagetemba tebi bono yahikire toko change obo gambi korunze mbaka igoro batebire nga last from 2024 nali alenge landmark yogo chako obo change iyo bono ndate ko basaba abasai bol believe it in change because change is us toso kesiko tobwa chikura ndo mado toju wakira chikura kilo mudrama etengoro ya chukura chikura igolende ponspi mbaki ya mate ito taja basa bo kaba ibolo beto mbaro once bande babuga chikura ekiera the only way we can build our future is through votes to ende tu ake kura ekura nera maisha ito because tokolera ntata chigasi ebi ongozi tokochora n'abantu batali gukora batabwa result tura disadvantage one it's unfortunate for abantu exercise yaito kera bono ebi ongozi twachorete abange bakolde school bakanyala chigasi immediately but intwe ndubona twakole university isikotole bona abayiboli baito ebale mo better kutobuga kera barabu nabakonya nabwate suguma it's unfortunate when I can interact na young people wanyoro muntu ukole university ngina tutabene biasara bwate biesuma akonya segete ona tachinge ni marogoba ne ari kumuraga nyumba
None graduate ya somire for like 14 years bako graduate yogokire lakini ase yako like us ona it's high time abasai baito tobe to so kama kulime tobe kechibuti togende tubwati chikura tumaide segitu achakire ese gitu achakire yo kweliga chigasi yo kwero sel chigasi into abanyene ekero taitegas igasi intangani take action genda bwate kura kero kwa bwatire kura yo kwa manyira kwa bekero musingi omami ko chikoliga gas ikira mambi no bwate right yo ko vote a leader gose kiongozi ko implement a manifesto yae yo ko beke meremo otherwise obeto take action today usaranze nyombali mambi maya to bwate gas igobona is a challenge na nengo barangeli abasai bonso bagusi mo baise ko waste this opportunity so kasiko mambi boka make sure umusani yo to mutiga mayanga nayo kwebisa tari ko kwebisa so kanere yenda bakase kituo gya voting bwate kura nende president ninja atabanga no bali form 3 na bakwanda babwate chikura igonda kwa tebichi principles am addressing principles bale flexible bakora abantu IBC bajire gari bitobye school ko register abana abo bago chigwaka 2027 by that opportunity ba register because mbabwate iman kabisa na bako babe mba register kuna bakole school mbabwate gas igobona abasai bonspi bagusi Kenya ngima western class onye go taite gas igasi entangani so kabwate kura iya kabere tochugwake kura iya gatatu umusharo kwa igobona mukera bono ngochora tole byongosi bya bigo chikoleta ki bigo chikoleta magendro ya chi institution chi factory chi research center through this one tunalto arosi gas. Okay, teacher sense mo yawe genzi akero kuri elio gwake elio giriga mugwaka kwaletre impact ya sobora ibole bonaiga ase elio giri wa kuboniga introduce some impact which is like at least we can say like toteve na 20%. We have seen some small impact, but as a impact ya nene gochiko kolekana na se ekere genzi abange babwatire chikura bachire ground I'm a data analyst. When I do my analysis na bono ukurigirira na totebe bono analysis ya ya gusi oise kobwati gusibuya ntobwate numbers but numbers tinyinge echiresiko nabona naye nkubwate kokora analysis ya gusiyoka by 2027 tubende kutwara chikora more than 1.7 whereby tubwate over 600,000 voters umugusi ori isiko bono etubwende kurigereri na impact yo guchikoleta bono umugusi totena etubwate bargaining power ya kuru n'umugusi genzi n'umugusi umugima abantu barenga tubwende gutwara by 2027 tubwende gutwara something like 2.5 to 2.7 billion voters tugubeka chikule chiamo chionsipi na hintu na botoko soaka yatotena ngana ki e bargaining power yitirega iganaga so impact tokoleta boniga ere like is union ebwente gutwara kuru genzi na bakumuga kulyo mogotule kenyoro abwa aenda abwate kura na nda kekura omaito ko bwate kura na boko bwate kura but ogwa kekura kole mo important than ko bwate kura so again to mo presboni gabona genzi nturochina impact eri tokoleta insinini eri omuga kulira ira chieta agasalia tobwente ko kole kwerende ko suguma mono toikase impact yeiterore kanase kurwe kenyoro kurwe ward to trimbo ke toende sub county toende baka ikwerende baka kenyoro ya sub location ne location beyond bigotira so that's what we are to gatema go what korungora tole go sento kama apuna a long lasting solution. Okay, mbia mwana sana sugusanga ekerengeri kikiabo. Ole ntwaranga ekero genzi bako mobilize abantu ngwe soke baraso bonge. Bone go twatebire nga genzi na bobone tabe soke babwate chikura cha genzi cyo kanchi sanye. You see chikura cha genzi yega do ochigereri. Let me say ne group yaba ngwalo saba Kenya
watanya participate ya siasa ya Kenya actively. This is the first time to already chana to as siasa serious. I think enjoy for the last 2 to 3 years. Let me say even from the previous regime, Kenya has been led to the wrong direction. Every time we are calling university, we are actually isika kasinchiyo. Na hiyo kasinchiyo lengo wayo koleji mitandao chose cha security. Serikali ya Kenya na baraibaye libali okuriye nche bako asibako babeganya so babange banyore kende ba asale nyomba tebwati mubanguyo. Oni bichana byagachi. Batebye enough is enough. Alele ndio yaba abaraiba minto gusi na Kenya ngime. Ebitana biwate endo nganga numbers ani bwa chinkuru bwa tobole mu moda wa si numbers chi bichana nganga I think from the Kenya Bureau of Statistics it was almost 8 million Genesis. That's from 1997 up to 2013. So now the Genesis. But those who are eligible to vote, they are 8 million. So 8 million, and then we will have like 6 million going to vote at the ballot. And when you look at the Kenyan history, no president has ever won in an election for more than 8.5 million votes. So when these people gang up, and when you look at them, na bande babuate egesangyo abate banga togende tokonyoria ebakuimukera mamsa kuna mbiki bate banga asite baguchi mama irengo senka bira kinga yako no yaguchi so bambo batenga bono umuntu go support Nyarebe count on them 6 million votes yakole yasoyeta. So these other people with their number irenga yanga intune kabira gete intune bono ebagucha go banga in fact awoje ko kolege ndunga about go tuara esauti mono asobora ibogocha wanzo we musiye bakayigo because to manengi ngayo to esauti ngwa na chuma period mu kijana yake yakuru ali othari kia denga ndeto bokoni eba imoka chuma pili baka sokole jiga yange 300 baka na baka othari munde yo babanga bada bandinga tusoke so abanda abakumuka badenga bono tare 10 August 2027 tuatebe monto wa chikura Nyarebe tare chaza zanga no chorwa yoyu wasumna for example konye mno mura yuwe so lekero neba ya bere magoso ibire oseo oirire abira bakonko abakenya sengenjo abana ba mu minyoki because mbakwa tobole munane bwa chingu nande mbali kokoseka kato kuligere bya juma na merenio so I have a chance to meet Genesis nande by different modalanga Genesis merenio almost age groups but I want to tell you Genesis mbakwa te omoyo nane mbakwa te kiringa bali boba nande bantu la esingi komi batenga kati gake wese yana wana biko muko na ndeba goche bako tenga ya kuja to yuchi ngogo segeta Genzi abaiga Genzi I want to say yani is like ndatewe nanga no muika Genzi ya no muika Kenya nete ke ile kwa ulipe madera wenge ga alikuwa golete utana kwa ile service so Kenya keto ni ile service ile ale de la Genesis ba to wira maiso na njoma na abale siasa ngeni yake ikomiga na mungu yake wo tonta tiene na so wake kula yana so paka bono de ngeni miaka ngeni 10 lakini na ke ule nge budget neke ngo ya somu yetiwa tima yake ko bele but for the first time na rigege budget ya Kenya kuru nkige ko nda segete nkige ko bele gaiga for the first time na kile baka official ta general na sabia report ya constituency yane umachoke chaje ngati kibere cha CDF cha tumekete ngichi yakolete ile ngajisirete ndawo te yawa kibere for the first time jise do machoke jinga naiga sida sete jinga ne wetera omuikoyo so I think abara baito bali na bali batayo kolega asi mono
uikabanza kugabanga ita bakore gazi usebali saini usebeba kwa kwendanga. Okay. Mheshimiwa Kirosi. Yes. Nga kimwero verete nubona na Gen Z. Ndoroche nga mbatete gukora mu nchiriri ya serikali. Kurende na kimwero verete. Twero verete ngo change tore serikali. Ninde tanga ndori koba. Igende gitanga ndo twere chikura. Igende ko to motivate mono nduvuga tigasi. Tore jobless nduvuga kento okora. Okuboka waenda online tuvuga tigasi okwenda li apply what we pride. Before tutaraenda agency ndio kia motivated ngoro CS alikuwa CS Moses Kure alikuwa in public service committee gali awate yabonye ko target driver wiko always private 100,000 niko target graduate have $1 million even ndubune ebyo na bigo togeje etwero vereti to target to mobilize genzi bonsi bito bwa chikura na ndo murai abarayi aba batari gotokonya for example twise kwanda bunali county ya Nyamira akonya gotuwake gepindi kwa ali sironga akobeke kosi ya yemo otaba industrial park ya Korosi obeke kosi ya Molige na under 2 years ochobeke ya kabere mpaka bono 3 years nothing going on jenzi ba Nyamira mbabwa desba koragasi oboroboli na bado mbabo bwate oboroboli boko ba jobless bado mbabo bwate igobone twero bereti togende bono our priority no kana tuga chikura jikura toko mobilized kiro mundabu atekura twakirege tule bosonge ngima kenye ngima jenzi bonzi bandi batekura tokora kubwata chikura andiko yito toko chirenda mugando ta konya kuiba na ajate meta konya kuiba tubwati chikamera class andiro bangete operation okwake eyibona kedo kangana chikura togwaka itoko chirenda bako muhelio to make sure to change omora yonde buyenzi ajibya satoe chibyasa auto bribe toe tokoli lakini mechando yeto no eri kyanto bwatigasi irobono eyendo yego tusegeta mono ndubwatigasi etole jobless tuna gutara ige street twasomire ndubwatikende bono tukaisana tukatena ki ndole to goncholeria uko tali parliament rato era corrupt tali senate gotoa era corrupt na kitokora intutueka ndonyare ndobwa internet tokachaga this movement tokatua GSS by intern balimu tukatwala ba public service tukatwala abanyagitari nikwa rero twanyo coordinate twins and bono to change serikali yagende nombono kwenye change tole kira trato solutions to attack igo bono iga a priority youth Kenya ngima chiguru jero GSP from excess to kuligere WhatsApp egende getangani no kupata chikura our focus no kupata chikura immediately to gora chikure chibagosieka IBC to go change game tolete game nde ngao tole naki nakibondo ko chikubanga tokubanga chikura mura ikyota yo kolere gasi mukunya gutwake gepindi development eyo wese kole binagusi usoma dentro kwa industries lakini to kwa graduates ndo kwa abana bakosoma kila lituko omweboliyo ni okolemo wakane school fees mwako arambe mwako lakiregende lakini wese kwa banga research center ya gusi teyo no kwa kwanya ko nga research center ya gusi ndo kwa library ndo kwa facilities iyo bone mechande enero yonsi tuagete na agency tokaleta idea agency kwa tebwati level ndo kwa millennium age mate njiro agency ndo kwa group talinga just abakoligeli abale bakoche kubwate ibanda mbaka bona bale form 3 banongwero ka bale agency because mbala vote iho we are very strong we katobuye gente ekira bona tabuye di mambane tokoza kwa jobless igo ndo kwa option we katobuye gente that's why tokote young people bale bantegereto make sure mambi wasumira abantu 5 kila ni tuko make sure 5 because tali aibieka mambi no take tonyo legas the only solution tora make tonyo le chigas was to create employment usikeraze totia kwa bachi consumer is togende tochora bara yabaya for example wachira ali chemist gusiali ligeli ya machali nga yali kile manufacturing limuru alipobe igo youth production nga yali limuru wachira ali kwa gojo mugati kuchaga stoko mugati ko ligeli tuko manufacturing Nakuru Kisumu nkitotabu yaterete chi kampuni bune chiga igaso morwa busi tubwate poor leadership bako na gotwake gepindi na ko example una Nyamira tubwate governor gotwake gepindi 5 years nga lige nako bige course na industrial park kwage nalikende nkeyo e budget na bwate lige tike likende keli balo seti ali manga e stadium
and go back good stadium, allows the games, create even employment to the local community. Kende ngeyo. Digo bona totaite youth batiria matimo babuga gutiria matimo no kwando bwate kura. Ekiali yoko za goika kurute kura, okurute litimo lili 2027, uma tazo kuruta litimo. Egera mambie nyolegas. The only thing obwate bona tieri litimo. Tieri litimo genda gari, obwate kibandi kiao, genda gari register. Loko cha hotelini yoko talitimo, osenga yokora, uko talitimo asoko chikonyolegas mambi komanyete. Ngoje nsintole prepared. Kuranda itoko bashu anjiko ivu. Ntobwate mechanism yaitu. Kiara nowe. Kiara winde gia chakete onda yo matanga kia rwete. Ande buna tuwa ke minyoki 2 years akaidenge ya kwenda kere. Igo ndate washu youth esoki mwenzi. Mubwate chikura sobonge. Yani kura jeno ndayo koiba ka konyara. Ndayo ranyale. Mocho rabagambi bali mutagete babakolegas. Asante. Twira nasa sensemo yawo Genzi batango borayi bo guchaka ko nyumba gusikorunga. Ndobwate noe na batureti ibinyoro gali, ndobwate noe na bagambi abakegali asi ibinyoro. Kero kende ndubetinga emichano ni mengi sayi erega igasorgo ngorwa gusi. Anene kero kurigirerie abali mibeke meligie chae bono iga mbiriro bali. Aba director bechae ebago chorwa na abalimi beke meligie chae batwaro kwege nanga mambi ngonyara balengere yabo. Bono yekero bonus yabeteke gosoki wachibasiri bachukulira kere kiro. Orochenye bakolera kero kende mungi mutago cyakira kurunse gali mutaratira gucha sobora yobo banene obugambi wate bwo guchakiranka n'obugambi bwo guchakira nyumba batige ntotaramanya obugambi bwo guchakira asabanta babamanyaine bugambi buli bwakabeire omonta akaroliru wate n'omonto linagambe bwachite bokaera bugambi bokorekana boniga n'obugambi bwobokora ugusangi omwana onyegete mont nyegete narengo mugambi ororo omwana oye usumu mumuroye usumu sibati oye use kazi ni yaye bono bugambi bugachibuka babuna dali bugambi in clanship abantu bali babwata leadership eliye korokuna deri leadership imbali bagambi abantu barabagambi imbali babikire bono ekero okobwati nje ningaje tukosome Biblia sana engto bwate chinga kitia Saul na David ekero kwa bwate ti ekero kuligereri ekero kosome Biblia le watena ekere Nyasaye sete na Saul iga chita akoraki akako akaligi David yase ahenge kulisi chiombe akamwaka mabuta akaramwaka mabuta akabe agachakaba umugambi oyo ocheto kachikobe ancestor ya Yesu wono okobo ekerato kobwati ubugambi bole gusi mboli bwa kumabuta eto bwato ubugambi bwa bokora boli botabwati mabuta bobwate obokora boleme umuntu agotena nyagete umwana onyagete nabwate chibesa goso ise okoriro ochiro otwalire chibesa chinyingo oniri gose necha gose namarimo utwalire chibesa kwa umuntu nduri ku otabwati amabutari agwaku yobogambi bona kiekogera no na maendeleo tokwira na magega gekogera leadership teyo gusino nyeneke uise kuligirira no na bagambi boniga bakogamba gusi nachire gotema kwengereria tindarora mugambi gusi timaite gusenje ndo mube gekogerekero kubwati obugambi buli botakire bokogamba bokoreta amaendelero no koreta obora bwase gusimbo iyo boniga na kitwatebire na tiga toimoke tobetereri tomekishwa ngana ki obugambi obubotayo bwiranire gusi mungwa kwana igoro yechae echae nje naberire gusi nakinire gusi echae nyinge umuntu ogochorwe director mostly uze kubwati chifactory chinyinge nabalimu umwalimu oyo nga yasometa agaika ogusangi umwalimu achita agasoma agaike college usaga ike university lakini umwalimu nabwate know how about business management tabwati pi ndobwate orders of directors we have the chairman we have the auditors of directors and everything abumbali kuchiba apply as directors bali wono muntu oyekera chira abeire director mali egasiya nere lyagokora egasiya no kuligerera ngana ki
manager bali abayibi bari chi factory chiri bamutebiringana ki budget ya chiteriga urigere yotebwe numbers muntu taramanyangana ki numbers ichi nabo chiko translate into money wono umuntu oyo kwasangi tamanyite kigokorekana umu manager oyo gusene kwere ndole factory tutayona bono sanganyi manager yanda ya ba create chifika cyabo bayiba chipesa gusebe ibanizi director chipesa umulimi uika oteba yama gotigara so mulimi bono mulimi tabwati kende naboniga inyiwete pona shikoli eru 12 shillings 13 shillings guko industry guko chakega kiambu geko garaba maitengana ki ekere to guchiko choro mu director ekere to guchiko choro umuntu guchiko tenenere chayito etoko choro umuntu osomete umuntu chite skuru osomerete bintebi byo kumanage ebiashara wono wasangi umuntu oyo nabakoenda no emumba samanyengana ki amachani ayekera oni guni chipese ire ngaho ngera soro gongorwa gusina into totali gochora abantu bunabo abantu baguchaga iga Mount Kenya babwato bomanyi gotobwa ntu abantu bagusi okosiereria okosiereri kore gusi nobo nyumba na komanyana na kwege nabalimu omete timete kigia korekanete gusina umwalimu nabakoenda abe kwerende director umwalimu nabakoenda akoreka asi county ligeri bonika na Nyamira county 70% abantu bali sene tikasi ubwalimu na ubalikire Nyamira county ye egasaine kuirana nyuma taina gusaba alimu barababe ekiro muntu nabwata amasomaye naye bono numutangazaji nyagete ni IT consultant nyagete ne lawyer nyagete ne kwerende egasiri umuntu asomerete apply asogo kolega siao onye koru munyegetari genda kendera ni nyegetari liki umuntu manyete kumanage nyegetari oyo somerete biashara batengana ki nyegetari ye kumanage gu etire geros chibesa lakini kuko ikagusi kwa makusangi mwalimu nero kumanage nyegetari umwalimu nero kore kwerende umunyegetari nero kolega siko sine yo bwalimu kwa makusangi there is a mix up ya leto botata kiria segusi yeito Phyllis. Yes. Metingiora kwanere engane yo mwasemiri abayibuli baitondo chengana butokari kubekera amagosa manene. Nabo bago toretera barayibanga bonabo. Wase mwana yecha na mwana letere mutano monene mosugusi. Nchekare ntu alezosmeke cha seita lakini bakategura. Singe mwana mna ya disparity. Oloche bono mnabona kero kuligereri county ya Mount Kenya eba ekonyole bonus up to 53 bob 50 bob pade kero kuligereri factory ya Usi ayatemete kwa usingi 13 number 1 echae ekora une authority ya mejire ku KTDA mnabona bengo umwalimu ogosomi school ya Usi primary bakuri umusara yomo no mwalimu okokora osomi Mount Kenya asigi KTDA omulemi obusi akonya wasingi 13 omulemi o Mount Kenya onya wasingi 50 kulingana na njina akorere research ya no senarolire number 1 etobwata abarayi bata charity abantu bali bakora abarayi tobwate number 1 munabono abara bachumbe bagusi na Nyamira abantu bawochaga Nairobi banso kole chisuri cyabo bebe gazi bakole batumite because unabono inde yape tebo to agwana for the first time umeshima majanya kimya leta kole kabisha abantu abanye kumoka magena nabayisimi wabo woniga inde yape ni nani but umuchume leo no muko kwa lendo mleka into agora to kwana ya na baje to kolera because bayoje kwanira lakini abale mimba gete goteseka usi muna bono ni bwata abandi baye bangakesi mami ku bali machoga cyane badengo to kabale cyane sembe ya ne bowling kya to gure cyane na over frustrated kibeza ba expect banyo wale muna bono banya bagote u oyijo bago wange 45 abange bibade ngachin kepike chiate singa wene to jiko ba lakini bayo de unga bono singi kumesa to kweu na ndo gwage te paje ndo bana bango ida bana university bata kwa kana fees January
abana kwa na bale ki grade 10 chief kwa kanukire abana kwa na bale transition. So abantu abange abayiboli ba very frustrated. So ngende ndagotebya abachumbe bagusi Nyamira na Kisii County barangire ni meeting batie korigire nga ncheno yo jino gwe serikali jino yo tari gwe serikali baisara ambo babura niga asikia abantu baito bakwegu ebona zibe chirense baina no KTD ba soke ba to iga KTD to mainke ended because njirete yo kengaki twaje ko beku akando na bantu ba ube singia and ba ube senke ebe hire kwa ukata cross kwata usingi osidini ke moda usingi osidini aya no bora iwe goto usimi na wono baji direct neta te aba invito ekero mo ko bora yo goto goto baji direct kwa itana eka ba ko goto dari gire na ndege taje de osira usingo jitego cyandika mono ekero ni tukuri chiko jigoika omuntu ando ligisinga musini ose mie omanya kwa to ya bangira ini banga saidi ya mwina na bantu bito gusiba bakire babaire idea ba imuka bagerorio ba musini batigo murayo ore qualified uraba konye uraba ya magwaza maja so nyite ya bali baito higa ojimotua ekere moji gochora ba abaibe beji factory mbali torigereri omuntu bwate obumanyi no endo yani ate bagariga uzi twashumira mu mwalimu ne asometa uzi abantu bandi batamenga omuntu mu accountant naraye abara tokonye tubange factory itobia abantu bazikira mu mwalimu oria ebakomya mwalimu ne tomaeta no somera bona mbona someta bona totebaiga sifike chwe neta kide to tebya abantu bamintu naki ya ko manage factory neta to monto ko tamana ali business related. Number 2 abara ya baito jo amno buchumbe toto ro morai urayire none a petition anyire bunge igwa sare usanyire sicho bisire to bwata abara bo ni abange baba usi atale kwa ne gitere ya bunge togwada bagai atanya ko tera umushaga no regaika atabone ri swali bunge nje ko badinde bikaba bya bunge for most of my time around free ayeri nera ko mu bunge usyo kutena kwa nendo era isi kumanje ngabanda to ko balenga genda bunge mwana mutimo ke mosoke muri mesara mwana smugo chwichi ngendo ke baokora muna wano mujumbo wanenje agire kumubekera tinko nyolira moja ukwana usako buri swali nda kiaya muna wano to the factory ita tender factory for the last 10 years ebola zero na ya sepi pano tuke mo da ona bona ki nkiego ga chi machoke gaiga abantu bale bakonyo bale bona si jibe chance ta gotenena timaiti bakobo bagosoka so nyida tanga usi tobeka namo toaze gusabisha kurusaki totire gotire goro so that by them toga goro gaiga tonya kimana kai amana rongi okay mweshimiwa kerese tocha sore tobeto kwane rubora ikoronse gaiga kero kende ngikeri nuna basae morachi kuligereria usi morachi kumurikere kero mogo chora barai egente getangani performance yao onye koro morai existing morai egente getangani no konya abantu no gwatiji policy jira konya abantu for example bona barai tutaite gusi engima teto morai otena ki wikatobeka abantu baito asichigaje especially young people egente getangani onye nabalimi ate onye no mulimi bwe ngombe ngoga chande industry ya maberega amabere onsi mwakolaki mwaonia na letire chiro ya mabere onye egere youth na baro batena ki factory ya mabere agachwa na achi application ya neje ninkolete food and science ngegas ekina kitu chikolige lege ntengetanga kila most of ndo bwati
ntobwati gas as young people into yaka do chikoligeri omurayo togochikochora nomurayo otogochora atame mate sometimes togochora omurai oenda bwebisa ochigocha kato kaye chikura osikoligeri dynamic cha change dynamic for example bune ya kabe last time eli yokosera mono young people batagete omundu chikoba colleagues ekiana gocha nalende nabagaka bali binyure imwe bana lire gosero abangina bali bana le gosera ndo chikoba tebeke mine ndo tokole ndo ko civic education chibya sio gosera moe lakini manyanga mkuone tio bole mukamwiro mwana wa school lakini moje gusansanira ska igobo nayo gochikochoro ogochoro murayo lio ko mwana wegas okoletere akonyeke gose ogocha gumutinde kanu bole mubwa ngonet igobo ndo tio kola civic education ndege tangana jensi tutagete none amangana yecha tutagete to encourage jensi na baro bache leadership ekera for example my colleague otabirenga akonyora abantu bali bagochoro mbali related na academic na yako akonyora no central oba bali bache oli bakonyora nabo bali related in business related where they higher positions na bako evaluate na yakonyora haiga but bado leaders mbabwate challenge ekera mbabwande bali standard policy ekera nya KTD na central nenere kon Nyamira ingi yako uralia kane 50 logola ito 13 bo that's discrimination actually aba gambi ba into bons bagusi from MPs neji governor onye bakirete mbaka bono bonsi baba iseko irano baba iseko ba voted in because they should fight for their people ikya ni same institution even they go standardize how they pay ikya na wako na what rights yoko nicha igolende dochikolige ebintebyo especially development record yao one toli tobwatire development record onya waka bandege pindi buno murayo yolega igabona buna likemera for example aingo tubekera mye kwenda gochinya chichiali mugasumuro muchanga botukorusi para ya 4 kilometers down the line almost 7 years tanya kukura igobona para ibuna abu ndobatakiti generation yeto ebwate more questions de mundo pitendo olitoko ligeli na kitokora iyo ndo yakabere abarai toko ngendo chikoligeli numbers youth ndubona feti yete tora sabasa ekira ndoko chikosikira abarai balchipara ndoko chikolinda chikura yani ndoko chikokaraki ndoko to chande kitando batigas kirigende tangani igende kenene mono monegendo toko chikoligeli abarai bagusi toko chikochora abarai balbako produce bago to opportunities to work is a win-win model. Okay, mbia mono sana. Mwabonere igoro y'abasaye kuborwa emirimo. Na mwebu bora yoboiga. Serikali nebwate emirimo kwa kero musaye moisanike. Ase obokambi bwa emirimo creation tokotena engere bakorokana creation of jobs. Na creation of jobs ye ego kolekana in the process of making money. So, and in the process of making money, na wokorosi chigas tinyingi. Ntateko kwa I'm a scholar, kekogera most of the time ngoso maybe into biesko sana. Ntateko kokotebe like in 1960s China yalengi a country gete eripua sana. Njabwate kende. Lakini baka boniga bakege kombe kelyoko nywere chae ekirugo kelyoko isaransera kende ebinte bingo gutumia Kenya ye egekoru China ekere China inki China bakolete naboni gatugukwana iga China igebwate ndagera ekorageria abantu babo for the coming 60 years from now. So the focus to bwente gutwara ekere bwate good leadership nabo oko focused ngaki kirumonta go chikosangie kasi ngaki umwana okobia ruboniga agokora myaka 18 ingasi kya go chikokorekera korie ekera kurire myaka ya 18 bono abantu tubwate togotenga leadership mbabwate that focused ntubwate the national planning timetinga ke koruku oyo nasomerete kwerende toward the national planning what and the focusing system yenye ebwato bisi abantu bakoboka mambi baenda banywe chai bakore baragera bayirana marogoba end month baenda bayiwo mushara
and the guys are earning a lot of money from there. So the country nchiroro na China kwerende country na chabo US ekero mwana gukina na manyire genta guchigokora na manyire gasya guchigokora na korete kwerende industrialization egokorekana no muntu manyete what is industrialization to gonte ina obwate leader eregusi etaitego erengeretinga ngaki nkoenda ngibere umwana unyagete mambia aruware achandeke mambi na mambi ndengende mwire nilisiringi tibesirinya na ibera na muiberete imwe ngende mwire nyagetari arafu ama wansa gunsifu atebenga naki muntu uyo nankonyete ti country chinde na I've worked in UK ogosangi a member of parliament agoline ekwerende gali umuriro bunonde bwese a member ya parliament egotara para bunonde bwese na ndonde tayoko na kumwakira nkobi eto bwende kurusi chinkobi chirito gwakira abantu bali tobate egasi twabatumete gali tayigotoibera no make policies chigo tokonya buna into abana youth tote tobwekane bune country eri na barabu ekero mwana konyoru amanyete na medical system ya MBR kirigento kia MBR buno mwana gukina amasomo aye na reketa tifo umwana munago ikemyaka iritini esegasi nero role ready mukanyete. So that's what we want. That's what na bono genzi na kiki tokurwanira onye tomanyeti karugabo tutigire tokorokina na ibintu bigokoro. Okay, nguma yibanga ebiro byeto byakire kigima ndaite ko bali bagakira umondo asobwango motorere nga obuye buko bwate kuramboro byobo na engana yino yo moire gucha saba sae borogongo rwa busi neriye to chake na iles banjo baligereria wa Soko TV abasae baminto asimwabeta sense ya Kenya abane ba diaspora nyine tako bate number 1 obye buko bwate kura ogo chikoya chinguru cyo wechorera cyo kwamwa na gotebanga yurochi ense ya Kenya ego chuchi so totige amangane yo konya gwemungana murungani ono ebichana bya minta simole nabali ba mindo bali babwate ibande ababigori beito nabali batubwete myaka lakini babwate kura omugusia sabeta naba Kenya ngo yo tozo ro balenga ya bwate kura tiga mane ibone twatige twabekeri ikana tubwate kura ega to akore kuwa chikura do isanga so amwena ki umura yizo nero kuri etorekero umuntu akingi wakoriye bora ndiye tujo gacharunga gwacho rubusaiga nose kwata singi amusinyo mago choro na wali nye leo ya basa ya minta ale ga to ja no macho ga cha ga ki to njo singi na kwa singi amusini aencho singi njo nga ninya ga kwa kende go kena keria oje tinko ya gukora choro ryo nya ga gukora ndo choro na singi njo kenyomba ndo choro na singi njo ye oboiri ndo choro na singi njo ya obugamate tochora nsengejo yebikoro nemere twaparemia so abantu baminto na tojo jumotwa iga tobeka namo tokonye Kenya yito twaboidia mara yo mu bukinze kinde ligoriye obuyoro na Kenya ine bwa tobiya yemona sana tusa sense me yabo mwishimwe asobwango ndade ko batebya bali batutegereire mbya mona so kinga kicheino lakini ndade ko imiza ndade all youths wali bagusi it's our time tobwate kura kero twabwatire kura ekinekera neliti mutu wabwata ekiaga nanje motu ni nje nide nyamira gabu moche mwegwelibiria na bwango iga kero ekie governor ngocha tole tutaye to change nyamira from consumer to production tobeka abasaye bonds kiro mo is a win-win model omole myanyora sakoni omwana youth anyora sakolegas in the process twagaje para tumusera abanta mache twagaje research center kirego is a win-win model lakini egente getangana take action yao uno muntu omugusion tegeta ndonsi asekwabeta muka mambi genda bwate kura kero bwatire kura yao nakikirwana nukiao obugambi nabo boima bwao otherwise nakiyokolera obugambi obobe
mabono abalemi mbali gwakana buya mabono chisukuru jeto nchiri gokora buya ma health sector egwete igobo gambi abo boima bwao mambi boka genda bwate kura. Asante mbia mono sana jenzi to koreria sensemeyo asa gubwata chikura abana youth tubwate chikura sobonge torole obogambi wetu wanasema uongozi wetu ni sasa kama si sasa ni sasa hivi. Alafu nitaite ko petition mbeke petition gekogera I came to realize in foreign countries, in developed countries like Australia, US, tubwente ko come up na digital registration na digital voting ya ba Kenya bali barororo so that chikura kere chigo chugwa kuna barubu batwale sei bakole kwerende bakikura batume kwerende ekurece Kenya te base ko chikobabuna ni chikura chiri abantu bakoenda embassy nabana kuri US embassy ere chikwerende chi state ibere abagusiba libale chi state chinde baiko sangi libaga lyo waka chikura torosie system tobwati IPC to kunyikonte mande kunyibwati inde soon bakama na registration system yere digitized ni lia US kirumonda kikura in the comfort of their home abantu bale Kenya tikaga kitobwate chikura sobonge toche gokonya generation yetu ekobwate kuchibosio. Okay, mbia mono sana Michael Makori waiga sensemo ya Willis Mboga na waigo mheshimiwa Nyabuti Kerosimbia mono sana mwanchu mulire alitukolera ngo sabo kwabera ekyagera tinyale tikuimuki kisimi cheno na wanachiro lechigoso kolende ntobwate nsemeri ya technical era kolende ko chakira litukolia ankyo ntobe togochibwata kolende mbia mono sana kwabere ko gusangana inte kutoka chake tomorobiriga oikabona igatwa ikiromo elio no kwasembelia kwana kwabere ko kwemenya mange wetera abageni beli tukolia era kolende ntobe tokoliye chinga kichinde asogosanga asobwagale Tetere nenkero bo Frida olione kebna chibi channel yogira gukira sole asenchira ya bene nere director Zak Barnabas Sonderi na boigo Felistas Kabende tomera ne chinsa isato asenda koletere amangana magia senchira yobokirano